janah iserapkenna sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuna kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal kin pedadi. Mari sinangkih puji-pujinta man Tuhan i bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni alu. Ia me si erbahanca ukur ia, Yesus e si njadiken kita ruang. Yesus e teman nggeluh wari begi, kuasana ngelakuken si baik. Ia nalai mekap ngendikai. Yesus e si nampati ras kawali. Siogeken secara responsoria. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasNa. Jenari isuruhNa kita jadi temanNa erdahin guna pekena-kena doni enda. Kai nge ndia si idah i bas pusuh ras peratenta tanda kita sentudu ras tempas Dibata? Pusuh ras perukuren si uga nge idapeti Dibata i bas kita? IdapeteNa ndia kiniteken si tutus i bas njagai tempas Dibata si lit i bas kita? IdapeteNa ndia pusuh si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? IdapeteNa ndia pusuh, perukuren ras perbahanen si mehuli? Mari siakuken dosanta man Tuhan, masuk kita ku bas paksa tenang. O Tuhan, mutati kami, uga maka ipebantu kami. O Tuhan, alemi kami. Kenca sigejap kerna salah repakta, mari dage sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 211, bait 1, 2 ras 3, I Lebe-lebe Yesus. I lebe-lebe Yesus, undesna ina geluhku, ras isi pusuhku. I lebe-lebe Yesus. I lebe-lebe Yesus, aku bagi ras tenang, ku idah Engkau penampat. I lebe-lebe Yesus. Berita Pengalemi Dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu. Kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18b ras c. Mari sipenangki puji-pujinta, erkiteken dosanta enggo ialemi. Alu rende arah Kitab Ende-endenta nomor 423, bait 1 ras 2, Kam Menebusi Aku, Tuhan. Tebusi aku, Tuhan, kasih pertenangken diku, tedisndu e tertahan, terujuku adepenndu. Pakai ateku, Bapa, pakai atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhkenlah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Pegetangku aku, Tuhan, gelarNdu sangkatku, Tuhan. Amangi aku, Tuhan, Kam si pebareng pusuhku, pusuh si megati noga, baru perbahan gelengku. Pakai ateku, Bapa, pakai atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhkenlah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Pegetangku aku, Tuhan, gelarNdu sangkatku, Tuhan. Nehken kata Dibata. Ngoge kata Dibata si pemena ibuat i bas Kuan-kuanen 16 ayat 16 seh 11, iogeken kari sada antifonal, kami kari si diberu ngoge ayat si genap, kam kerina si dilaki ngogeken ayat si ganjil bage kari seterusna. Kuan-kuanen 6 ayat 6 seh 11. O kalak perkisah, perdiatekenlah perkis, janah erlajarlah i bas ia nari. Tapi ndai dia kugunaken tupung paksa reh, guna pangan tupung paksa kuda. Nina, "Kentisik saja aku medem, si rengku aku janah kesahken kentisik saja." Ketuahen kalak si megi kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Puji sembah kami Kam Tuhan, selarap kami ngataken bujur, sebab kami kap anak-anakNdu si kejapken kerna keleng ate ras pasu-pasu Tuhan, si la erkelin-kelin nemani kegeluhen kami. IberekenNdu gegeh, kesehaten ras kejuah-juahen. Pasu-pasundu pe kami bas wari si sendah. Banci kami reh ras pulung bas ingan enda. Malem ate kami Bapa i bas kami banci pernangkih ndai kucing kami. Malem ate kami bas kami banci megiken kataNdu. E maka bahan dage Bapa maka banci kataNdu si seh man kami i bas paksa enda. I bas pasu-pasuNdu jadi keriahen, jadi kemalemen ate. Dingen jadi gegeh man kami, guna banci kami ndalani wari-wari kami. Dingen kegeluhen kami pe banci Bapa reh ngenana ateNdu. Bapa si i Surga, KesahNdu si Badia, si erkuasa i bas pusuh peraten kami, seh maka Tuhan, malem ate kami megiken kataNdu, iangkai kami, dingen pe bangga kami, adi banci, dingen ngasup kami ndalankenca bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kami kira Bapa i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas kitab 1 Tesalonika pasal 4 ayat 11 seh bas ayat 12. Nina bagenda, "Usahakenlah nggeluh alu tenang, ula campuri perkara kalak si deban, janah erdahinlah guna keperlunndu, bagi si enggo ikataken kami nai man bandu. Alu bage, mehamat me man bandu kalak si la tek man Yesus Kristus, janah la kam perlu ernalem man kalak si deban kerna keperlunndu." Terjeng jenda atenda. Shalom man banta kerina. Shalom. Salami temanndu kiri kanan, kataken man bana, "Ula campuri urusen kalak." Ula campuri urusen kalak. Tuhan Yesus Kristus, temanta sendah erdahin guna keperlun. Erdahin guna keperlun. Tentu Tuhan Yesus Kristus, tentunya setiap kita adalah orang yang bekerja. Lit kerina aktivitas. Em, bas lit kerina aktivitas e, perlu kal kepeken jadi sada penungkunen man banta. Kai nge ndia sura-suranta? Kai nge ndia ateta si jadi bas kegeluhenta, bas kita beraktivitas, bas kita dahin-dahinta? Geser dulu sitik sadari, la geser-geser dulu lah penduduk enda. Iya. Kai sura-sura? Adi nulih kita ku bas masa-masa kegeluhenta si arah pudi, kerina meriah kita sura-sura. Lit ibaratna sura-sura ndai malem atena, lit ibaratna sura-sura ndai turah kal si ngerana. Lit kal ibaratna pe, lit ibaratna pe. Aku mbarenda sura-sura kal aku jadi dokter. La kueteh daftar pe. La kueteh daftar. Jadi, la ka pe kenje. Maka, bage kita, bagi gambar si Rica, si inget waktu kita anak SD mbarenda nungkun gurunta. Kai sura-surandu nakku nina, kai sura-surandu nakku nina. Maka 10 ma, 10 bas gambar amat 10, lit je Tini, lit je Tono, lit je Tana, lit je Tunu. Isungkun guru nami e, maka ngaloi si Tono, aku jadi guru, ngaloi si Tini, aku jadi dokter. E maka ngaloi ka si tentu gelarna. Tene. Ngaloi si Tene, aku jadi triliuner, nina. Aku jadi triliuner, ya, aku salah. E maka reh si Tana, si Tona, reh si Tona. Kai sura-surandu, la guruna, reh si Tona. Aku jadi perbulangen si Tini, nina. Gaji latih-latih kena. Kepeken. Tandu nina rusur seperti cewek nge mate. E maka jago kal cewek ndai, mulakap kuli laki pe, cowok pe mate. Aku jadi perbulangen si Tini, nina. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tentuna apa yang kita cari dalam hidup? I bas kita ndarami hal si lit i bas kegeluhen enda, e maka kai pe si darami kita, sada pengharapenta ada kehormatan. Lit berharga diri, lit penghargaan. Lit penghargaan i bas kegeluhenta, geser ka, Bos. Jadi, kalak perpulungen Tesalonika, kalak perpulungen Tesalonika, erkiteken lit ajaren-ajaren si seh man bana maka Kerajaan Dibata nandangi reh me. Yesus e i bas kerehenna si pedua kaliken lanai reh ka. E maka kegeluhen kalak enda enggo lanai ndalanken kegeluhen bagi si tep-tep warina, erkiteken i seh man bana, lanai bo ndekah Kristus ndai reh nge, maka tanggung jawabna si tep-tep wari lanai dalanken. E maka lit kalak enda korsleting spiritual. Maka bukan korsleting. Adi listrik korsleting, adi kita korsleting listrik banci kita nderei ia. Adi spiritual korsleting, ertina ngatakenca karena merasa akhir zaman sudah sangat dekat, e maka lebih parah kita dahin, lebih parah kita dahin. Kan ini biasa sekali pakai, jadi dua kali pakai bisa dia. E maka erkiteken lit korsleting spiritual ndai, maka teologi si salah enda kepeken melahirken kekacauan i bas kegeluhen. E maka nina Paus ras Brown, harapan mereka akan kedatangan Kristus yang segera menyebabkan beberapa orang yang antusias mengabaikan pekerjaan sehari-hari mereka. Oke, narilah dahin adi nandangi nge nina. Adi nandangi nge nina mikir. Enda si terjadi i bas kegeluhen kalak si Tesalonika. E maka ikataken enda ketika anugerah dimanfaatkan. Bas erti kata, kecibal kegeluhen kalak Tesalonika ndai, adi nina Paulus bas 2 Tesalonika 3 ayat 11-12, "Kami mendengar bahwa sebagian dari kamu malas dan suka mengganggu. Mereka tidak sibuk, mereka suka mencampuri urusan orang lain." E maka pan lanai bo ndekah kal Kristus ndai nina dahinna mencampuri urusan kalak. Kam lanai bo sama, susah kam pagi serang angkat jari nangka, nangka si depan. Kam lanai bo betul sa sitik kal, merat kam kari e. Jadi perban bage musuh urusina kalak si deban, lanai berasna pe. Lanai berasna pe, maka ertina, adi aku ngurusi kam, beras lima beras, bunina ka. E maka kecibal kegeluhen perpulungen enggo jadi beban. Enggo jadi benalu. Enggo mengemis i bas kegeluhenna. Janah kegeluhenna ndai bas si campuri kegeluhen kalak si deban ndai enggo mengandalkan kemurahan hati gereja. Enggo mengandalkan kemurahan hati perpulungen. E maka, i bas ia nadingken dahin ndai, i jenda sidah maka Paulus merasa terganggu ketika umat memanfaatkan kemurahan hati gereja. E maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas si e ibereken ka pe pengertin, maka kepeken kegeluhenta bage pe kegeluhen kalak Tesalonika itu diawasi oleh dunia. La siarap kita enda, bintang film kita kerina. Begitu banyak mata melihat man banta. Tapi kan serayan Tuhan, pandita, ketua diaken, ketua diaken, kan sembunyi pe kita ning kalak. Sembunyi pe kita ning kalak. E kap maka igelgel. Gelgel dagang rumah pandita tah pe gereja bandar kuta. Gelah kutu ni pandita la tekalang. Tapi lo bage kalak, lo bage kalak. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kita enda diawasi, kita enda diawasi dalam arti kata, adi kalak Kristen jadi beban, adi kalak Kristen bagi kata ndai, malas, ikataken maka nama Kristus dihujat. Tapi adi ia mandiri ras rajin, menjadi kesaksian yang absurd. E maka enda banna kurba i je kurba. Adi hanya kata-kata, ntah pe khotbah saja nca mantap, khotbah saja nca mantap, e maka tindakenna kai pe la lit, kurba e nandangi, e maka teroh. Bage me ia. Tapi adi sendalanen ka khotbah e, sendalanen ka perkatanta ras perbahanenta, bage pe pendahinta, e maka kurba e pe nangkih ia. E maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas si e ikataken Timothy Keller, ntah anak jae ndia la kuteh. Maka nina, kerja adalah ibadah yang diam. Erdahin adalah ibadah si erkhotbah man kalak si deban. Orang luar tidak perlu mendengar khotbah kita, mereka cukup melihat bagaimana kita bekerja. Kalak si deban la perlu kal aku si kena kene, la perlu kal si. Aku mantap kal, aku rajin kal, itu la perlu e. Adi tandana kita rajin, cidahken. Cidahken ula kita pernah terlambat gereja, nih. Yang biasa tak rajin kal si terlambat. Jenda terlambat, tapi kalak si rajin e, wari Minggu e nih, ulang apa sih, ulang muji, nih, cuk, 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 ngeper, ngakui. Memang kau rajin, nah, kalak-kalak bisa kui, nah, terlambat gereja. La ka bage kal si arahken. E maka, kalak si deban ngidah kita. Adi gelgel kam perlaku langkah enda kam. Enggo kin pe lit sura-surana. Rasalah bagi aku, dahilah bagi kelakah enda. Lanai. Enggaklah ya nina, enggaklah yo nina, kami keri. Meteh mengkai tina enggaklah yo nina. E maka nina Paulus, i bas hal si ikataken ndai, lanai bo perlu dahin, lanai bo perlu ndalanken si enda, mari kita ras-ras ncakapken kalak, gelah banci reh bagi Kristus e, kita beradu ras kerina berangkat ku surga. E maka nina bas ayat 11 adi bas bahasa Indonesia, "Dan anggaplah suatu kehormatan." Dan anggaplah suatu kehormatan. Adi bas bahasa Karo enda la terjemahkenna si enda, maka nina usahakenlah dulu alu tenang. Dan anggaplah suatu kehormatan enda kai kin si man ayaken. Kai kin kehormatan, adi ngerana kita ndai perkataken ndai, kai kin sura-sura. Kai kin sura-sura si ateta lit i bas kegeluhenta, si ateta sidatken i bas kegeluhenta? E maka tentuna sura-sura enda lit dua dimensi nina. Adi bas kalak Yunani Romawi mengejar jabatan dan kekuasaan publik, enda pe siakap nge sada kehormaten si bas paksa gundari enda. E maka buruh kasar direndahkan, dihindari demi status. Kita pe bage me, ngelakui sada pe kita si pulung enda. Ma, Pa, aku pagi tutus ku sekolah, lah aku pagi jadi pembantu. Kita ngeri bage me. Pembantu presiden maksudku, gitu. Iya. Artinya, apa yang kita cita-citakan itu adalah apa yang kita anggap itu merupakan suatu kehormatan. Jangan siakap la kabo ia keren, la kabo kita puji. E maka kekenen Tuhan Yesus Kristus, bage kam pe kehormaten e tampil vokal, mendominasi, ras pamer. Ras pamer. E maka kundul kam merenda lit telu kebutuhen. Telu kebutuhen tadi merenda lit. Primer, sekunder, tersier. Dan betambah kebutuhen pamer. E maka ndai pun beda pertama dengan buka dia punya empat kali foto. Bage me kebutuhen pamer e mesti utama, la pe man balik nak foto. Berkat ujar, cek, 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 ya foto nak, foto nak, mulih. Keturunan Tuhan Yesus Kristus, adi sidah bas si e maka nina, dan anggaplah sebagai suatu kehormatan, enda ngatakenca hidup tenang. Hidup nggeluh alu teneng, kehormatan. Kehormatan. E maka kerja alu tan, dahin alu tan, e pe kehormatan. E pe kehormatan. E maka tercukupi keperlun nggeluh, e pe kehormatan. Jadi, e si itawarken Paulus bas bahan enda. E si itawarken Paulus. Melala kal si isediaken doni enda, tapi bas melala kal si isediaken doni enda, si perlu iayaki, labo perlu mbue kal. E maka si perlu iayaki nina lit telu si man ayaken i bas kita nggeluh, i bas kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken. Hidup tenang, urusi diri sendiri, e maka kerja dengan tangan. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, hidup tenang enda merendam kegelisahan dan ambisi duniawi. Lo terayak-ayak kal kerina doni. Lo kerina kalak banci jadi bayak. Adi nina kalak Karo si nai kata bibi data kan, begitu. Aku belajar-belajari. Mulai nini-niniku nari, niniku nina ka, maka nini-niniku nari nina ka. Adi begikennalah kataku saja, ia lit denga tubuh dalam bage kai. Sada biji jabu. Bicara kami sada biji jabu ndai, mereka suanken nini-niniku ndai. E maka lit buahna, e maka niniku berikutna suankenna ka. Si sada tonggol jagungna suankenna ka. E maka buahna ka kena suanken niniku ndai ka. Buah si sada tonggol ndai, maka tah piga tonggol enggo. Buahna ndai ka kena suankenna ka, tah borit ka tah 2 ton ah. Si 2 ton ndai suankenna ka kerina. Adi bage aku membayar. Arah sada biji jabu saja begitu. Tapi nini-niniku ndai rajin ngenderger dahin, tapi bagenda-bagenda kam. Kami ertina, lo terayak-ayak kam. I bas kegeluhen enda. E maka geluh tenang, meredam kegelisahan dan ambisi dunia. Tenang. Apa kin kamu tenang kalak? Lit senna je 1 triliun. Ah, cepat lebe-lebe ni. La kap nian tabeh man. Gelarna mesera kal man senyumna. La lit waktuna pulung ras keluarga. Kurang sada lembar pe naik tensina. Lit je amar 1 triliun, kurang sada lembar pe naik tensi. Lit kalak lit je 200 ribu. Reh permenna berekenna 50. Jadi jajan kam kali permen. E maka kata wari e pe meriah akap. Apa ini kam si tenang geluhna? Si mbue senna ndai ntah si sitik ndai? Jadi apa yang kam pakai, mbue senna ntah sitik? Lebih tenang lo dari mbue senna. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, la bali bas kalak Karo dekahku hidup tenang e, gampang kal kam. La melala kal sura-sura kalak Karo. Sura-sura kalak Karo, nggeluh tenang e, nggeluh tenang e, geser ka sitik temanna, kap jena. Ula te siangkan ras kalak ena. Next. Ena. Iya. Adi bas kalak Karo telu ngenca nggeluh tenang. Jore perpat, jore pertulu, jore perketure. Wah, mantap, Bu, ini saja lagi itu. Hidup tenang. E maka menjaga batas, tapi fokus pada panggilan. Ula campuri urusen kalak ndai, fokus pada panggilan kita. Labo kita la erdiate, labo kita la peduli man kalak. Kitab Tesalonika, 1 Tesalonika enda ibereken Paulus pengajaren i bas bingkai kasih persaudaraan. Jadi, megegeh kal je keleng ate ras kekeluargaan. E maka bas si e tentuna, kai si kataken urusen sendiri, fokus menjaga batas pada panggilan. Adi kin dahinku, kututusi dahinku. Adi ah kin man kelengengku, kututusi kelengisa. Adi enda kin man sampaten, kututusi nampatisa. Bage me erti kata la man campuren urusen kalak. E maka, mengembalikan martabat produktivitas, la berarti kata kerina dahin si produktif, si ngena ate Dibata, e meherga, e terhormat, e terhormat. E maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus bas si e, pilar si pertama si kataken berambisi untuk hidup tenang, enda ngatakenca bas pengertin berambisi untuk hidup tenang e, uga kita kalak si erkiniteken enda berusaha alu tutus guna ndatken kegeluhen enda lit i bas kedamen ras ketenangen. Damai dan tenang. E maka hidup alu bas geluh alu tenang ningen e, enda ngataken coba ia kata ndai, bekerja dengan teratur, cukup untuk kebutuhan, tidak serakah, dan menjaga ruang sakral untuk istirahat, ibadah, dan relasi. Jadi hidup tenang ningen e, labo apatis terhadap dunia, geser ka, dua kali geser. Once again. One more. Sekali nari, geser. Nggeluh tenang, labo malas, labo pasif, labo mengejar panggung, pokal, tapi kekuasaan, tapi nggeluh tenang ningen e sikap batin si stabil di tengah dunia yang kaos. Adi rukur-rukur bagi kita, ugalah ningen nggeluh tenang i bas jaman si gundari. Ka beh sebab turun ke kami ini tiga kita. Medak kita mau naik minyak. Amin. Situtusi dahin ras si debanna kerina. Ela kata teh bukan naik dolar. Meski dia kecil pada sebab dia pun tak baca tenang. Di tengah pendapatan yang semakin terancam, kebutuhan yang semakin merajalela. Kebutuhan yang menjadi semakin merajalela. Tapi masih pe, yakinlah kita, siaminkenlah bahwa kata Dibata tetap relevan, nai nari seh ndai. Nggeluh tenang ningen e. E pe berlaku denga i bas kegeluhenta si gundari, amin gia uga gia buena kebutuhen kegeluhen. Tentuna e banci disikapi dengan sikap batin yang stabil. Sikap batin yang stabil. Adi Perbuena kebutuhen si nggirnggir kita dahin e, lo maksimal dahinta. Tapi melala pe kebutuhen alu tenang, dengan penuh pengharapan si dahin, dahin pe sikap jadi. E maka kegeluhen Tuhan Yesus Kristus, nggeluh tendingen-tendingen e, enda ngataken maka banci arah e kita mencukupkan diri i bas kai si lit bas kita. Lanai kita jadi kalak si adi serakah bahasa Karo kai? Merangap, bikin merangap, kai pe ngapken. Bikin merangap. Lape jam pe ngapken. Kegeluhen Tuhan Yesus Kristus, e maka Paulus membalik definisi dunia. Kehormatan sejati bukan saat kita tampil dominan, melainkan saat kita sanggup hidup tenang. Em kehormatan e. Tenang kita dalani kegeluhen enda, Mamre. Wah, bage jujur, Mamre, tenang saja. Tenang saja. Kok cika caki, cika caku, cuka caka, cika cika. Bage ka pe kam, Muria. Uga ka pe sekali kam sora Mamre. Marah, hei, marah, hei, kai. Tenang saja, tatap mata dia sendiri. Kita ngadi, guys. Jadi, e maka, si peduaken ikataken fokus pada tanggung jawab, ula campuri urusen kalak. Go. Next. Next. Ah, nandai si gak kena. Nah, tidak kena gambar nami. Marusur bage kena bagame. Kita saja rencananya. Kita saja rencana, kita ya. Kita cepat ya. Kita mungkin nanti si anu. Lah, pejap na buka angkat na tas kalak nina. Tas na angkat. Jadi, bage kami bas kegeluhenta si tetep, si gundari enda, melala ka kita jadi polisi rohani. Bage kalak Tesalonika enda jadi polisi rohani. Ini makam, terus kami kampung gereja, bagenda, bagenda, kan bagenda, bagenda. Sidah kalak kebaktin mungkin, makak pertawan ini mungkin, begoh kin ibadah, dapat ibadah, dapat bagian. Ini tak apa, lagi itu yang hukum. Kita gak keberatan. Kita gak keberatan. Entah kebayaran kami, entah kuat, entah mungkin. Adi kami merasa ada runggun. Ini sedang keluarga, ia lanjut pisah kun. Bapa, nande, anak, adi ikut ninina pe, ninina ka pe ikut je. Langit pisah. E maka, rupana kalau si buat, wajib kin bage, adi kita kin beda-beda masih, si pokokna, si tabangi budaya. Tapi meriah kap kalak pun ulas tata maka terkadang. Kan tetap terkadang. Bage-bage kita enda, la pas bekas ndai nina, e ka jadi cakapna. Kepeken bage, kepeken kita enda gundari. Lanai zaman enda canggih, kita pe enggo canggih, maka antenanta, antena super sensitif. Antenanta super sensitif. Langa pe ban kalak jah musitteh, kari banna. E maka sieteh kerina kai si la mehuli kalak, oke, kemudian. Sieteh kerina kai si la mehuli kalak, lit teman kami berbeda. Adi si anu gua anak nina, endo, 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 si la mehuli kalak kerina. Si anu gua kan, begini, begini, begini. E maka ban kami gelarna ahli si la mehuli. Ahli si la mehuli. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tentuna uga banci geluhta tenang. Adi meriah siapa harus mencampuri urusan kalak. Kalak e terkuat e, kalak e terkuat e. Emaka ban riahna usur siapa campuri usur kalak seh, maka kadang-kadang bage si terjadi bas kalak Karo bagena. Kalak nukur kulkas, kita beku. Iya. Kalak nukur kulkas. Kalak nukur kijang, kita kejang. Emaka lo man campuren kal urusen kalak, lo man urusen kal urusen kalak si deban. Mari kita fokus kepada tugas dan tanggung jawab si ibereken Dibata man banta. Adi song leader, labo man campuren kal pemusik. Adi kam jenda, enda pecat kami. Bage kami, ya, maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus, si peteluken ikataken, maka martabat kerja, tapi kerja tangan nina ndai, dahin alu tan nina ndai. Pandangan kalak Junani, kerja tangan dianggap hina, hanya pantas untuk budak, kalak si terhormat, dahinna berfilsafat. Dagang dahin enda ada yang mengandalkan otot, tenaga. Ada yang mengandalkan ilmu. Kita juga mengandalkan beluh kal man ukur bagi bahan PJJ enda. Beluh kal man ukur, maka la pe kita dahin ia, sesuai kita dahin, beluh ia man ukurta. Kita juga bage. Maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Kata Dibata ngataken man banta, kai si ikataken Paulus i jenda, semua pekerjaan adalah mulia. Semua pekerjaan adalah mulia. Maka Paulus pe i bas ia erbahan tenda, e pe sada pendahin si mulia ka, sada pendahin si mulia ka. I bas si e kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tentuna enda ngataken man banta, uga gelah kita banci ndatken kehormaten ndai, uga gelah kita banci ndatken ketenengen ndai, uga gelah kita banci, uga gelarna, mbabai kegeluhenta si tuhu ras kai si iarapken Kata Dibata si man banta sendah. Maka i bas si e perlu kal kepeken si garga i bas kegeluhenta enda. Perlu kal si garga i bas kegeluhenta enda. Kai ndia si banci kubahan, geserlah sekali kali. Rajin kami geser lah, geser-geser dulu, mulih-mulih. Iya. Maka bas kerina profesinta. Adi jenda contohna ibu rumah tangga, karyawan, profesional, mahasiswa. Banci sibabai bas kita, kita sebagai apa? Maka bas kita sebagai apa ndai? Kai banci sibahan? Adi ibu rumah tangga, si dahinna ngkerik-keriken gaji dilakina ngenca, mengelola keuangan keluarga dengan hikmat. Mengelola keuangan keluarga dengan hikmat. Aku melala kuidah Moria si tertakjub-takjub perbulangenna. I bas momen-momen tertentu, ulang tahun perjabun ke-25 kan, kepeken Moria ndai berhikmat. Bereken belanja, bereken perbulangenna belanja 5 juta, korupsi langsung 500. Korupsi langsung 500, maka pas 25 tahun. 25 tahun 3 bulan kan duit. Kali 500. Pas 25 tahun perjabunna ndai. Kedarat, nah. Enda hasil korupsi selama enda sayang nina. Tetap korupsi pe pernah ndai lo merawa perbapan. Mengelola keuangan, uga banci rumah tanggata bertahan menghadapi krisis-krisis si mungkin akan tetap datang ras reh belinna bebas kegeluhenta. Ya, maka, uga ka banci menciptakan ruang rumah yang damai. Ruang rumah yang damai. Mula kari anak-anakta pe, "Diam, diam, diam, kenapa diam, datang mamak," nina. Enda kam banci min, "Hore, mamak datang," enda kam bage kai. E maka mendidik karakter anak, menyediakan nutrisi yang sehat. Bagi mereka si anak Jinabun, si Jinabun nari. Lali, deher-deher ni. Mari kuan-kuan gelgel nangka Jinabun ni. Wacana TikTok mungkin bayam, gulen si bergizi ini, maka bayam lah. Maka bayam lah bergizi ini. Jadi, menyediakan nutrisi yang sehat. E maka bas kerina profesi kegeluhenta ndai mari, berikan yang terbaik. Adi Kata Dibata khusus bagi kita, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan. Sesi diakonia, lit kalak sakit dahinndu, kam erdahin guna Tuhan. Labo man campuren dahin persekutuan. Kalau persekutuan aku pe la tutus, aku pe la tutus, labo bage. Tapi tanggung jawab yang diberikan Tuhan itu kepada kita, mari si berikan dengan sebaik mungkin. E maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus, maka nina seterusna ndai katakenna bas bahanta ndai, alu bage, mehamat me man bandu kalak si la tek man Yesus Kristus. Alu bage, mehamat. Ertina lit dua dampak i bas kai si icidahken kita, i bas kita ndahiken si telu pilar ndai. E me, kerina dampak e bermuara ku bas kemulian Dibata, bas dampak ku darat, hidup tertib, bekerja keras, dan berintegrasi, memukau orang luar. Memukau orang luar. Artinya dunia tidak akan tertarik pada doktrin kita sebelum mereka melihat etos kerja kita. Dunia tidak akan tertarik. Tapi adi idahna si bahan kita, kadang kami pe pandita bage, kami aku pe tek, nah, aku lanai aku khotbah. Sebenarnya kita dia bage, sebab siapa pengkhotbah si mantap, ia min sus tenang mikir. Maka, oh, si ndai, maka si ndai, maka terus bage mikir. Jangan bage nang khotbah, kata lu kok masuk ke dia. Maka dampak man banta, dampak kelas. Ertina i bas kata ndai, la kam perlu ernalem man kalak si deban kerna keperlunndu. Enda ngatakenca man banta mandiri, tapi mampu berdiri tegak sehingga memiliki kapasitas untuk menopang saudara seiman yang jatuh, menerima berkat untuk secara aktif menjadi saluran berkat. La terjeng mencukupken keperlunta kasa ngenca, tapi pe dengan kai si lakuken kita, tersampat kebutuhen kalak si deban. Tersampat kebutuhen kalak si deban. E maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus, engkai maka kita arus erdahin guna keperlunta, guna keperlunndu nina je bahanta enda? Atau pe adalah pertanyaan si deban, engkai maka kita harus mandiri bas kegeluhen? Kepeken enda si terjadi bas perpulungen Tesalonika ndai. Kegeluhen kalak enda enggo jadi beban. Enggo jadi beban. E maka bas kebutuhen kalak enda enggo jadi beban. Berarti kata maka si engkai maka kita harus mandiri. Erkite-kiteken. Kepeken lit tugas yang mulia. Kita dipanggil untuk bekerja karena melalui kerja, itulah kasih kita kepada sesama menjadi nyata. Arah kita dahin e banci kita nehken kekelengen. Mebage terus mikir. Bukan guna mpate dia aku pe man sampaten dengan kita mikir. Tapi adi kita enggo cukup mandiri, kita sudah bisa menjadi penampat man kalak si deban. E maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus uga banci si e, maka nina dikataken ndai, erdahinlah. Erdahinlah enda pendahinta e babai kita ku bas kemandirian, engkai maka kita erdahin? Bas invokasionta ndai singetken, "Bapa, aku pe erdahin," e maka aku pe erdahin, nina Yohanes. Bas liturgita singetken, maka Dibata pe tetap erdahin. Maka mandat si isehken Dibata bas kita pecarin tetap berlaku seh bas paksa enda. Jagai, usahai doni. Jagai, usahai, kuasai. E tetap denga erdahin. E maka kami Tuhan Yesus Kristus, la kita perlu ernalem man kalak si deban, enda ertina labo tentang menyendiri, labo tentang sombong, saya tidak butuh siapa-siapa. Kan begitu kan, aku yang belakang, kam belakang, gitu, kan begitu. Kemandirian sejati adalah jembatan menuju kedermawanan. E maka, engkai maka kita erdahin dingen ndai, ikatakenca man banta, jadi sada panggilen man banta, kerina kalak si erkiniteken harus berusaha la jadi tanggungan man kalak si deban. Harus berusaha. E maka, adi kita harus berusaha jadi sada tujunta, maka nina tidak ada individu yang menjadi beban sistemik bagi gereja. Memang lit tugas gereja guna si. Kam kubayar lam enda luar biasa. Mungkin jadi tasar si pulung-pulung juga banci ia melayani dengan baik. Puji Tuhan, bas kai si bandu e. Enda ngatakenca man banta, melala kal beban-beban gereja enda. Tapi uga gelah ula kita je jadi bebanta. Uga gelah ula kita je jadi bebanta. E maka si peteluken, terciptana surplus, surplus. Adi lit, enda tentuna erbahanca banci bagi kata si sietken ndai, didistribusikan secara penuh kasih untuk melayani mereka yang benar-benar lemah. Yang benar-benar lemah. Ntah tuhu ntah lang, tapi nina informasi. Bas daerah Jawa enda, melala denga kal anak SD bas kuta-kuta si la ersepatu pe ku sekolah. Lit si merekenca merdenga man kami, enda data kelurahan, enda data kecamatan. La ersepatu, mungkin sepatuta tek enggo ka man tukur ngkasa nari lemarina pe la siap. Tentuna e pe uga banci si distribusiken, si benar-benar memang yang membutuhkan. E maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus enggo pas bagi ibadah pertama ndai, ibadah pertama ndai pe melala kalak unduk-unduk. Padahal ini nggak meda. Malah perbantu itu sudah tendurikan. Udah, lihat, kena bagaimana? Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, e maka uga maka kita la jadi beban man kalak si deban, uga maka kita la perlu ernalem man kalak si deban kerna keperlun kegeluhenta. Perlu kita mandiri bas telu hal. Mandiri finansial. Kam jenda kerina enggo lewat e. Karena mandiri ngenca enggo lebih, ma amin. Kemandirian keahlian. Kam enggo ahli kerina, ahli nokoh, ahli erjual, ahli ngelesengi. Kita semua punya keahlian. Mari kita si mehuli, mari si asah kembali. E maka kemandirian mental, kemandirian mental. La gampang kal menggeluh. La gampang kal rubat. La gampang kal nadingken PJJ, nadingken kategorial, nadingken gereja. Kata mengkelali PJJ, teman. Banci ka tuan rumah ndai la aku salah minum. Padahal tuan rumah ndai sama nikapken luah man bana. Mental perlu mandiri, mental perlu mandiri. Bukan kata mengkelali ku gereja. Lit pernah perpulungen kita bage, kata pula ku gereja ini. Kuidah pandita talang kancing bajuna nina. Gara-gara kancing baju orang ku gereja. Luar biasa kal bang ndai. E maka, enda merupakan kemandirian sejati. Enda merupakan kemandirian sejati. Finansial, ahli, sumber daya, e maka mental. E maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus, lit dua gema panggilan man banta kerina kalak si erkiniteken man Dibata. Nina maka tidak ada pekerjaan yang terlalu kecil untuk dikerjakan dengan sungguh-sungguh bagi kemuliaan Allah. Kai pe si dahiken, dahiken. Tempa-tempa kam dahiken. Tempa-tempa kam dahiken Tuhan. Nina John Calvin. E maka, bagi si muda, isi kita dipanggil untuk bekerja dengan tangan kita sendiri, bukan karena kerja itu menyelamatkan kita, tetapi karena melalui kerja itulah kasih kita kepada sesama menjadi nyata. E maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus, hari ini aku bekerja dengan tanganku, bukan hanya untuk makan. Kam baca sa. Tapi untuk memberi. Memberi lana. Hari ini aku bekerja dengan tanganku, bukan hanya untuk makan, tapi untuk memberi. Sebab kata Dibata ngataken, sangapen mere asa. Tuhan. Amin. Aku sangsi denga unsur, ya. Aku sangsi denga unsur. Sebab bagenda ia. Adi bas memberi lah, la lit kalak berontak, la pe ia ikut. Bage. 3 persen je si nehken persepuluhen. Min 90 ha. 1999 mungkin. 1999. Masih amin 99. Tapi 1 persen dah lo ia berontak. Lo ia merawa, kan maka rupa itu, kan lo ia merawa bage. Tapi adi ngalo hadiah Natal lah. Belakang datang, kami suka. Tapi saya jalan aja, men. Lapi dia siap. Itu aja sudah saya itu nah. Ugai, nah, maka bangunlah kehidupan yang tenang. Doni enda melala kal si mantang nggeluh. E maka kata Dibata, labo mentanggahen si mantang nggeluh. I bas wari si pagi, wari enda pe berat. Mungkin lah, e maka uruslah tanggung jawabta. Erdahinlah i bas kai si banci si mejilena banci si ban. E maka biarkan karya kita yang berkhotbah. Biarkan karya kita yang berbicara. Biarkan karya kita yang berbicara. E maka sebagai penutup, kesaksian terbaik i bas kegeluhenta bukanlah kata-kata saleh, tapi ketekunan, kejujuran, ras tanggung jawab i bas